الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къуй Аллагьди кьабулрай чна ийизвай кпӀар, тӀаатар, ийизвай ибадатар, ийизвай дуьаяр. Аллагьди багъишрай чаз чна ийизвай гунагьар, жи диде-бубайриз, стхайриз, вахариз, вири муъмин стхайриз, вири муъмин вахариз, я Рабби Аллагь. КапӀ ийизвайбур кпӀунал мягькемар гьа авурай, капӀ тийизвайбурузни Аллагьу Таалади вичи кьисметрай, Рабби Аллагь, дин ширинар гьа авурай. Гьуьрметлу мусурманар, ингье вахтар акъатзава, агакьнава пак варцар, пакагьан йикъалай алукьзава Ражаб варз. Ражаб, ахпа ан кьулухъ къвезва Шабан, ан кьулухъ къвезва Рамазан. И пуд вацрани, пуд варзни Аллагьдиз багьа варцар я. И пуд варцарани алакьзамай кьадар инсанри ибадатар пара гьа авун кӀанзава, истигъфар, астагъфируллагь лагьан кӀанзава, гунагьар тӀимил гьа авун кӀанзава. Ва жезмай кьадар зикрар пара гьа авун кӀанзава. Ва гьакӀадни Ражаб вацрани Шабан вацра инсанрал жез хьайитӀа, сив хъийитӀа хъсан я. Ва Ражаб варз, алай варзни, Пайгъамбарди лагьанва, шариатда кхьенва, кьуд варцарикай сад я, кьуд варз аваз я мусурманриз даъват тухуз гьарам тир. Гьабурукай сад Ражаб я. ГьакӀ хьайила, алакьзамай кьадар регьимлу хьана кӀанзава, алакьзамай кьадар хъел хьана кӀанзавач, жезмай кьадар мукьва-кьилийрихъ галаз хъсан алакъаяр хвена кӀанзава. Ва гьакӀадни Ражаб вацра Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Аллагьу Тааладиз мугьман хьайиди я. Яни мираждиз хкаж хьайиди. Ражаб вацран 27 лагьай числодиз Жабраил малаикди Аллагьдин эмирдаллаз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام Мекказай Иерусалимдиз тухвана, Иерусалимдилай цавараз хкажна, са-са цаварал финбур алатӀани акуна, ва Аллагьу Таалади жегьеннем, женнет вири къалурна. Ва Аллагьу Тааладихъ галазни гуьруьшмиш хьана, Аллагьу Таалади гьа йифиз мусурманриз йикъа авай сефер капӀ гьа авун хиве тунва. ГьакӀ хьайила, Ражаб вацра гьахьтин еке дережа ава. Пайгъамбарзан عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи: ألا إن رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. Ражаб лугьузва Аллагьдин варз лугьузва, Шабан лугьузва зи варз лугьузва Пайгъамбарза عليه الصلاة والسلام, ва Рамазан лугьузва зи умматдин варз лугьузва. Гьеле гьихьтин еке дережаяр аватӀа Ражаб вацра сив хуьзвайбуруз. Ни лугьузва, са йикъаз Ражаб вацракай сив хвейитӀа лугьузва, иманзази Аллагьдик умуд кутуна, استوجب رضوان الله الأكبر, Аллагьдин разивал жез лугьузва гьадаз. Яни чи виридан рикӀин мурад гьам я, и дуьньядал яшамиш жезвайбурун Аллагь рази хьун. وأسكن الفردوس الأعلى, Аллагьу Таалади лугьузва гьам Жаннатул-Фирдавс гьана тваз лугьузва, яни женнетдиз ийиз лугьузва гьам. ومن صام منه يومين, ни лугьузва кьве йикъаз сив хвейитӀа лугьузва Ражаб вацракай, Аллагьу Таалади лугьузва адан савабар лугьузва артухарзава лугьузва кьве сефер. Ни лугьузва пуд йикъаз Ражаб вацракай сив хвейитӀа, Аллагьу Таалади лугьузва гьаданни жегьеннемдин арада лугьузва хандакӀ тваз лугьузва. ХандакӀ лагьай гаф я, яни окоп хьтин, амма ара. طوله مسيرة سنة, гьадан яргъивал лугьузва, гьаданни жегьеннемдин ара жезвай яргъивал са йисуз къвезвай кьадар мензил я. ومن صام أربعة أيام, ни лугьузва кьуд йикъаз сив хвейитӀа Ражаб вацракай, Аллагьу Таалади лугьузва, амма лугьуз балагьрикайни хуьзва, жинрикайни хуьзва, нахушвилерикайни, яни برص والجذام лагьай гаф я, проказни лугьузвай нахушвал авазва, гьадакайни Аллагьди а кас хуьз лугьузва. Ва гьакӀадни Дажжалдин фитнедикайни хуьз лугьузва. Фима лугьузва, эгер кьуд йикъаз Ражаб вацракай сив хвейитӀа. ومن صام منه خمسة أيام, ни лугьузва вад йикъаз сив хвейитӀа Ражаб вацракай, Аллагьу Таалади лугьузва хуьзва ам сурун азабрикай. Фима лугьузва, ни лугьузва, эгер ругуд йикъаз сив хвейитӀа Ражаб вацракай, خرج من القبر ووجهه أضوأ من القمر. Эхир къиямат йикъаз Аллагьу Таалади вири инсанар сурарикай къарагъарзавай чӀавуз, адан чин лугьузва, нурлу жез лугьузва, мичӀи варз, экуь варз авай чӀавуз, ацӀанвай варз авай чӀавуз фикӀа экуь жезватӀа, гьа жуьре. Ни лугьузва ирид йикъаз сив хьайитӀа Ражаб вацракай, تعلق منه باب من أبوابها. Жегьеннемдин ракӀарар кӀев жезва лугьузва. Ни лугьузва 8 йикъаз сив хьайитӀа лугьузва, Аллагьу Таалади лугьузва, амма муьжуьд ракӀарар женнетдиз къуз лугьузва. Женнетдихъ муьжуьд ракӀарар ава, жегьеннемдихъ ирид ракӀарар ава. ومن صام تسعة أيام, фима лугьузва, эгер лугьузва 9 йикъаз Ражаб вацракай сив хьайитӀа лугьузва, амма лугьузва суракай хкваш хъийиз лугьузва لا إله إلا الله лугьузвай гафар лугьуз. Ва лугьузва адан чин лугьузва женнет галай патахъ элкъуьрзава лугьуз Аллагьди. ومن صام منه 10 أيام, 10 йикъаз сив хвенвай кас Ражаб вацракай, جعل الله له على كل ميل من الصراط فراشا, гьар са мил, яни мил лагьай гаф я 4000 кьадам, гьар са 4000 кьадамдилай Аллагьу Таалади адаз ял экъечӀ са чка дуьзарзава лугьузва, сират мекъир. ومن صام منه 11 يوما, ни лугьузва 11 йикъаз сив хьайитӀа лугьузва, يرى في القيامة أفضل منه إلا الدنيا. Аллагь, эхир къиямат йикъаз лугьузва, адаз лугьузва и дуьньядилай виридалай хъсан шейэр аквазва лугьузва адаз. ومن صام منه 13 يوما, фима лугьузва 13 йикъаз сив хьайитӀа лугьузва Ражаб вацракай, эхир къиямат йикъаз вири инсанар къерех авай чӀавуз, кешил авай чӀавуз, Аллагьу Таалади лугьузва адаз Аршдин кӀаник тӀуьнрар гуз лугьузва. ومن صام منه 14 يوما, ни лугьузва, эгер 14 йикъаз сив хьайитӀа лугьузва Ражаб вацракай, أعطاه الله ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Аллагьди лугьузва адаз гьахьтин няметар гуз лугьузва, инсанзан вилериз такунва, япариз тахьанва, я лугьузва фикирдиз, хиял татанва гьахьтин няметар гуз лугьузва Аллагьу Таалади гьадаз. ومن صام منه 15 يوما, ни лугьузва 15 йикъаз сив хьайитӀа лугьузва, يوقفه يوم القيامة موقف الآمنين. Эхир къиямат йикъаз лугьузва, амма жегьеннемдин азабрикай хвенвай инсанрин жергейра тваз лугьузва Аллагьди. Яни гьахьтин десте инсанар жезва, абур лугьузва Аллагьди азабрикай хвенваз лугьузва. Гьабурун жергейра жезва лугьузва гьа инсан. ومن صام منه 16 يوما, ни лугьузва 16 йикъаз сив хьайитӀа лугьузва Ражаб вацракай, амма лугьузва сад лагьай инсанрин жерге жезва лугьузва Аллагь аквазва. Эхир къиямат йикъаз Аллагьу Таалади вич муъминриз къалурзавай чӀавуз, гьа инсан лугьузва сад лагьай жергейра жезва лугьузва гьа инсан. Аллагьди чаз виридаз кьисметрай Аллагьди гьахьтин еке няметар. ومن صام منه 17 يوما, ни лугьузва 17 йикъаз сив хьайитӀа лугьузва, Аллагьди лугьузва адаз лугьузва сират мекъилай галакьзавай регьятвал гуз лугьузва. ومن صام منه 18 يوما, ни лугьузва 18 йикъаз сив хьайитӀа лугьузва, Ибрагьим пайгъамбарзан عليه السلام гьадан къунши жезва лугьузва ам, гьадахъ галаз санал жезва лугьузва. Ни лугьузва 19 йикъаз сив хьайитӀа лугьузва Ражаб вацракай, Аллагьу Таалади лугьузва адаз Ибрагьим пайгъамбарзан кӀвалин патав лугьузва кӀвал эцигзава лугьузва еке. ومن صام منه 20 يوما, ни лугьузва 20 йикъаз сив хьайитӀа лугьузва Ражаб вацракай, Аллагьу Таалади лугьузва эвер гузва, я зи лукӀ лугьузва, ваз лугьузва Аллагьди багъиш хъувун лугьузва гунагьар. И кӀвалахар вири ихтилатзава шейх Мухьйиддин Абдулкъадир Килани лугьузва, رضي الله عنه. Ва и гьадисни, и гъанвай гьадис, мумкин са бязибуру лугьун, има заиф гьадис я. Имам Нававиди, رحمه الله, вичин ктабда лугьузва хьи, заиф гьадисрал хъсан амал, яни амал аваз я, гьужжат яз, далил яз гъизва, авазвай амалар инсанза вичиз савабар къазанмишун патал хъсан амалар аваз. ГьакӀ хьайила имам Нававиди гафар аваз я, лугьузва хьи, ихьтин заиф гьадисар инсанза вичиз хъсан амал, савабар авай амалар гьа ийиз гьавуртӀа жезвайди лугьузва. ГьакӀ хьайила мумкин са бязибуру лугьун, амма заиф гьадис я, адал амал кӀанзавайди туш, амма слабый гьадис, адаз яб магур. Ахьтин инсанриз яб магур я. Шейх Иззуддин бин Абдиссалам, رضي الله عنه, гьада лугьузва хьи, من نهى عن صوم رجب فهو جاهل. Ни лугьузва, من نهى, ни лугьузва Ражаб вацракай сив хуьмир лугьузвай инсан хьайитӀа лугьузва, чвел гьалтайтӀа, чвез чир хьайи лугьузва, ам жагьил я. Яни жагьил лагьай гаф диндикай хабар авачир, илим авачир инсан я. ГьакӀ хьайила ахьтин инсанриз яб гана кӀанзавач. Ва гьакӀадни Пайгъамбарзавай, عليه الصلاة والسلام, хабар кьунва: ни вахъ эгер Ражаб вацра сив хуьз жезвачтӀа, ада вучна кӀанзава лугьузва. Пайгъамбарзавай, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, يتصدق كل يوم برغيف. Адав жез хьайитӀа лугьузва гьар йикъаз са лаваш хьайитӀани садакьа гурай лугьузва. فإن لم يجده, эгер гакьазвачтӀа лугьузва, ада лугьузва тасбигьар гъурай лугьузва, яни зикрар пара авурай лугьузва гьада. Пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, гьакӀ лугьузва: رجب شهر الله. Аллагьсан варз лугьузва Ражаб. Ражаб варз им Аллагьсан варз лугьузва. Адан мана-метлебни гьакӀ гьам я лугьузва, Аллагьса вичин регьимар, вичин багъишар ахъайзава лугьузва инсанриз. Ва лугьузва хьи, ни лугьузва гьа вацра сив хвейитӀа лугьузва, Аллагьу Таалади лугьузва, تعطى ثواب من صام كله. Аллагьу Таалади лугьузва гьадаз, эгер Ражаб вацра, са вацра сив хуьз жезвачтӀа, адаз лугьузва сад лагьай йигъни, кьилевай йигъни ва гьакӀадни эхиримжи йигъ сив хвейитӀа лугьузва, Аллагьса лугьузва адаз гьа са вацра сив хвенвайди гьахьтин еке савабар кхьизва. ГьакӀ хьайила, гьелбетда, гатун йикъар четин жезвайвал я, гатун йикъар эгер Ражаб вацра алакьзамайди, гьелбетда, сив хвейитӀа хъсан я. ЖезвачтӀа, гьич тахьайтӀа сад лагьай йигъни, кьилевай 15 лагьай йигъни ва гьакӀадни 29 лагьай, 30 лагьай йикъар сив хвейитӀа, гьа касдиз гьахьтин саваб кхьизва Ражаб вацра сив хвенвайди. Алакьзамайди къаза сивер амайбуру гьа къаза сивер хъхьейтӀа генани хъсан я. Вагьб бин Мунаббигь лугьузва хьи, رضي الله عنه, за лугьузва кӀел лугьузва ктабра, أن من استغفر الله بالغداة والعشي في رجب 70 مرة حرم الله جسده على النار. Ни лугьузва Ражаб вацра экуьнахъазни нянин вахтара эгер лугьузва истигъфар кӀелуртӀа лугьузва, أستغفر الله лугьузвай калимаяр, яни туба авуртӀа, أستغفر الله лагьайтӀа лугьузва, Аллагьу Таалади лугьузва адан жасад, адан беден лугьузва жегьеннемдин цӀуз гьарам ийизва лугьузва. Гьелбетда, гьанлай еке бахт вуч гакьаз инсанзак, инсанди виридан килигайтӀа, виридахъ гунагьар аваз я, чна алакьзамайди пара истигъфар авун кӀанзава. Истигъфар, أستغفر الله чна гьамиша лагьана кӀанзава. Пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, лугьузва хьи, за лугьузва гьар йикъаз 100 сефер أستغفر الله лугьузва. 100 сефер Пайгъамбарза, عليه السلام, гунагьар квачир, Аллагьса вичи гунагьрикай хвенва. Пайгъамбарза лугьузва хьи, виридалай пара кӀанзава Аллагьсаз. Женнет Аллагьса хиве кьунвай кас лугьузва хьи, за лугьузва гьар йикъаз 100 сефер أستغفر الله лугьузва. Эгер Пайгъамбарза, عليه السلام, 100 сефер гьар йикъаз أستغفر الله лугьузватӀа, чна ам агъзурлахъ лагьайтӀани гьаман тӀимил я. ГьакӀ хьайила жезмай кьадар чна туба авун кӀанзава, أستغفر الله лагьана кӀанзава. Аллагьса вичи чаз нусрат гурай, куьмек гурай, я Рабби Аллагь, أستغفر الله, туба ийизвай. Али асгьабан, Аллагь рази хьуй, лугьузва хьи, Пайгъамбарза лагьана лугьузва: أكثروا من الاستغفار في شهر رجب. Чуьне лугьузва жезмай кьадар пара أستغفر الله лагь лугьузва Ражаб вацра. فإن الله تعالى في كل ساعة منه عتقاء من النار. Аллагьу Таала лугьузва Ражаб вацран лугьузва жегьеннем цӀукай къутармишзавай инсанар аваз лугьузва. وأن الله مدائن لا يدخلها إلا من صام رجب. Ва Аллагьу Таалади лугьузва гьахьтин хъсан чкаяр аваз лугьузва, аниз лугьузва Ражаб вацра сив хвенвай инсанар гузваз лугьузва. Пайгъамбарза, عليه الصلاة والسلام, атай гьадис лугьузва: чуьн лугьузва сад лагьай жуьмядин, Ражаб вацран сад лагьай жуьмядин йифиз лугьузва, чна лугьузва амай лугьузва, чуьн гьадакай гъафил межир лугьузва. Яни сад лагьай жуьмядин йиф им жезва, месела, пака эгер Ражаб варз алукьзаватӀа, гьада айифан йиф, айифан жуьмядин йиф, гьа йифиз чуьн гьадакай гъафил межир лугьузва. Амма лугьузва гьахьтин йиф лугьузва, малаикри адаз рагъаиб лугьузвай йиф лагьанва. وذلك لأنه إذا مضى ثلث الليل لا يبقى ملك في السماوات والأرضين. Амма лугьузва гьахьтин йиф лугьузва, адан йифин пуд лагьай пай хьайи чӀавуз, гьа йифин пуд лагьай пай, цавара лугьузва са малаикни амукьзавай туш лугьузва, абур кӀватӀ жезва лугьузва Кябедал. Ва Кябедал элкъвезва лугьузва. Ва Аллагьсав тӀалабзава, Аллагьсаз гьа малаикар акур, малаикри лугьузва, куьне завай тӀалаб ая, за квез жаваб гузва. Малаикри дуьа гьа ийизва лугьузва, я Рабби лугьузва, вуна чна тӀалабзава вавай أن تغفر لصوام رجب, вуна Ражаб вацра сив хуьзвай инсанриз багъиш хъувун петиз. Яни Ражаб вацра ни сив хуьйтӀа, гьабуруз багъишун петиз, малаикри тӀалабзава Аллагьсавай. Акала гьабурун тӀалабуник акатун патал, вуч тахьайтӀа, эгер жезвачтӀа, даже гьа са сив хьайитӀани хвейитӀа, генани хъсан я. Ва Ражаб лугьузвай тӀварни лугьузва, атанвазва пуд гьарфиникай, яни араб чӀалай Р, Ж, Б. Р лугьузвай гьарфунин мана-метлеб лугьузва Аллагьсаз регьим. Ва жим лугьузвай гьарфунин мана-метлеб Аллагьсаз гъил ахъайвал, яни лагьай гаф я хьи, щедрость, Аллагьса вичин регьимар гузва гьи вацра. والباء بره, б лугьузвай гьарфунин мана-метлеб я лугьузва, Аллагьса вичин лукӀариз хъсан ниматар гузва гьи вацра. Яни Ражаба, Р, ра лугьузвай гьарф, Аллагьса регьим я, яни регьимлу жезва вичин лукӀариз. Ахпа кьвед лагьай гьарф, жим, Аллагьса жуд, яни лагьай гаф я жумартвал, Аллагьса вичин лукӀариз ниматар гузва, ва بره, Аллагьса хъсанвилер гузва вичин лукӀариз гьи вацра. Ва гьакӀ лугьузва хьи, رجب لاستغفار الذنوب وشعبان لستر العيوب ورمضان لتنوير القلوب. Ражаб варз, чаз гьакӀ чизва хьи, Аллагьса гьа жуьре туькӀуьрнава Ражаб, Шаъбан, Рамазан. Ражаб вацрани Шаъбан вацра инсанар гьазур жезвайди Рамазан вацраз. Рамазан вацра чаз чизва гьар са мусурманза хиве са варз сив хуьн авайди, гьакӀ гьа вацра Аллагь азмадар сивер ахъайна кӀанзавач. Гьа вацраз гьазурзавайди Ражаб вацрани Шаъбан вацра. Ва лугьузва хьи, رجب لاستغفار الذنوب. Ражаб варз Аллагьса халкьнаваз лугьузва инсанрин гунагьар багъиш хъувун петиз. Гунагьар багъиш хъувун кьулухъ وشعبان لستر العيوب. Аллагьса Шаъбан варз халкьнаваз лугьузва инсанрихъ авай айибар кӀевун петиз. Яни чахъ виридахъ авайди я, гунагьар квайди я, айибар авайди я. Гьа айибар Аллагьу Таалаза Ражаб, амма Шаъбан вацра кӀевзава, масабуруз къалурзавач. Амма вуч лагьай гаф я? Месела, авайди гунагьар чна инсанар алай чкадал гьа ийизва. А гунагьар виридаз аквазва. Авайди гунагьар садазни таквазвай чка, тек са Аллагьдиз аквазвай чкадал гьа ийизва гунагьар авайди. ГьакӀ эхир къияматдин юкъуз, эхир къияматдин юкъуз инсанриз виридаз гьа гунагьар Аллагьса виридаз акваз-акваз къалурзава. Ни вуч гьа авунватӀа, ни вуч фикӀад тухванватӀа, фикӀад инсанриз и дуьньядал аквазватӀа гьа инсан, эхир къияматдин юкъузни гьа инсанза гьа авунвай айибар, гьа авунвай гунагьар, гьа авунвай хатаяр вири Аллагьса къалурзава виридаз. Ва Аллагьу Таалаза и аваз гьахьтин инсанар Аллагьса гьабурун айибар кӀевзава. Месела, са гьадис Пайгъамбарзан عليه الصلاة والسلام лугьузва хьи, ни лугьузва вичин мусурман стхазан гунагьар, айибар кӀевиртӀа, яни масабуруз ахъайиз, ихтилатиз экъуьн тавуртӀа, Аллагьса лугьузва гьадан айибар эхир къияматдин юкъуз кӀевзава лугьузва. Месела, чаз эгер са кас акунватӀа, папӀрас цавазваз, я тахьайтӀа маса чӀуру кӀвалах ийизваз, чна фена масабуруз ихтилатна кӀанзавач, заз ихьтин са флан кас, са флан стха, са флан мусурман стха акуна, ада инал папӀрас цавазва, инал са вуч ятӀа лугьузва. Чна акӀ лагьана кӀанзавач, чна ам кӀевна кӀанзава, масабуруз ихтилатна кӀанзавач. Эгер лугьузва чна гьам кӀевна садазни талагьана, гьадан Аллагьса араз туртӀа гьа кӀвалах, гьа гунагь, Аллагьса лугьузва ви гьа авунвай хасиятар, ви чӀуру кӀвалахар, ви гунагьар лугьузва эхир къияматдин юкъуз масабурукай кӀевзава лугьузва, масабуруз къалурзавач лугьузва. Иман Аллагь чаз гузвай нимат я. Ва гьакӀ лугьузва хьи, Шаъбан вацра Аллагьса инсанрин гунагьар, инсанрин хатаяр, айибар Аллагьса кӀевзава маса инсанрикай. ورمضان, Рамазан варз лугьузва, Аллагьса ганвай лугьузва, لتنوير القلوب, инсанрин рикӀер нурлу гьа авун петиз. Гьелбетда, чна фикир гайтӀа жуван акьулдиз, инсанар Рамазан вацра милайим жезва, регьимлу жезва, инсанар хъитил жезва, Рамазан вацраз гьазур жезва, Рамазан вацра инсанрин рикӀер нурлу жезва. Чун петез талгьайтӀа Аллагьса инсанрин рикӀер гьа жуьре ахъайзава, ибадатнихъ, капӀ-тӀаатнихъ, кал Аллагьза мада Рамазан вацраз гьазур хьайи хъсан инсанар. وقيل, гьакӀни лугьузва хьи, رجب خص بالمغفرة من الله. Ражаб варз Аллагьса хас авунва, яни обособить авунва, بالمغفرة, вичин магъфират лагьай гаф Аллагьса багъиш хъувунихъ. Яни Ражаб вацра Аллагьса вичин багъишламишар, багъишар пара ахъайзава. Ва Шаъбан варз بالشفاعة, Аллагьса хус авунваз я хас шафаат эцигиз. Яни гьакӀ шафаат, пайгъамбарзан шафаат ава, Аллагьса ганва гьар садаз низ гайитӀа месэла, гьабурун шафаат жезва. Хъсан инсанрихъни авазва шафаатар, шафаат даже авазва аялрихъни кваз. Шафаат вуч лагьай гаф я? Шафаат има эхир къияматдин юкъуз Аллагьса вахъ тӀалабзава месэла, Аллагьса са лукӀраз жегьеннемдикай къутармиша. Заступаться жезва масад паталай. Авазва шафаат пайгъамбардихъ. Пайгъамбарзан шафаат има достоверный, Бухаризан гьадисарни аваз, Муслиман гьадисарни аваз, ан са шакни авай туш. Пайгъамбарзан шафаат, эгер инсанза признаваться инсан чӀалахъ туштӀа пайгъамбарзан шафаатдихъ, а инсан куфрдиз къвезвай. ТӀа лагьайтӀа има виридаз чизва хьи, Аллагьса Къуръанза лагьана, пайгъамбарзан гьадисарни авазва. Авазва шафаат хъсан инсанриз, Аллагьса ни пай ганватӀа, низ ихтияр ганватӀа, гьабурувай жезва. Даже авазва шафаат аялрихъни кваз. Фикьтин аялар я. Эгер лугьузва 14-15 йис тахьанмаз, гъвечӀи замаз, эгер рагьметдиз фенвай аялар аватӀа, эхир къияматдин юкъуз мусурманрин аялар Аллагьса женнетдиз къузвай чӀавуз, аялар лугьузва ишез ванар акъудзава лугьуз. Аллагьса малаикривай хабар кьазва: я малаикар, абур вуч аялар, абур вучнаваз лагьайла, абуруз вуч кӀанзава лагьайла, малаикри лугьузва хьи, я Рабби, лугьузва, бес абуруз чпин диде-бубаяр галачиз чеб женнетдиз къвезвач лугьузва. Аллагьса лугьузва хьи, ятӀа лугьузва, абуруз це лугьузва, абуруз вуч кӀанзаватӀа. Им Аллагьса чаз ганва, виридаз ганва еке нимат я. ГъвечӀи аялар, гунагь квачир аялар себеб жезва диде-бубаяр Аллагьса женнетдиз кьуниз. Акал гьахьтин шафаатни аваз. Ва Рамазан лугьузва хьи, Рамазан варз Аллагьса хас авунва بتضعيف الحسنات, инсанри гьа ийизвай хъсан кӀвалахар са шумуд сефер артухарун патал. Месела, амай варцара инсанза са савабзав 10 кири гузватӀа, Рамазан вацра гьа ийизвай са савабзав 70-лагьана пара кири гузва. Акал Аллагьса чаз регьимар гурай, Аллагь чаз нусрет гурай, Аллагьса чаз куьмек гурай, гьи пак варцара, пуд вацрани Аллагь вуч рази жезвайвал чна ибадат гьа ийизвайвал. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.